A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mv dongh hnoi mbuo hoqc taux Tin Deic Douh nyei jauv orqc, gorngv taux Apc^laa^ham nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux Ziouv za'gengh bun ninh laengz waac wuov dauh dorn cuotv seix daaih orqc, I^sakc duqv cuotv seix daaih aqv. Liuz taux naaiv kang mbuo hoqc taux dongh Ziouv laengz ziangx lauh gau ziex ziepc hnyangx cingx daaih cuotv seix naaiv dauh dorn. Taux ziangh hoc Ziouv aengx gorngv mbuox ninh, dorh naaiv dauh dorn mingh buov ziec bun yie. Mbuo mangc gaax Apc^laa^ham hnangv haaix nor zoux. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac, mbuo Mienh waac gorngv, lungh mbaang ndau dongz, yaac mv daan ndapv zuqc nduqc norm norqc meix. Mbuo hiuv duqv norqc meix nyei fai? Norqc meix se faix nyei diqv dien nzitc zitv wuov, haaix zanc yaac ndaix faaux ndaix njiec lo haaix, liuz mingh nyorqv mienh nyei mbiauh, nyorqv mienh nyim lo haaix nyanc, faix nyei diqv dien hnangv orqc. Nor gorngv lungh mbaang ndau mbaang fai lungh mbaang ndau dongz, se gorngv lungh haih mbaang njiec, ndau haih dongz mbaang waaic nzengc, da'faanh ninh ndapv nor, ninh mv daan ndapv nduqc norm norqc meix. Bun cing gorngv ninh mbaang ninh dongz nor, oix ndapv nzengc yietc zungv nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux beiv haaix jangx, se gorngv lungh ndiev oix maaih haaix nyungc heiv sic cuotv, yaac mv daan mbuo ganh nduqc dauh buangh, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv yaac fih hnangv nyei zuqc buangh. Naaiv se mbuo Mienh gorngv nyei waac-beiv orqc, gorngv taux lungh mbaang ndau dongz yaac mv daan ndapv zuqc nduqc norm norqc meix, weic zuqc maaih nyei nyungc-nyungc da'faanh haih ndapv duqv zuqc nyei se lomh nzoih oix zuqc fih hnangv nyei buangh orqc. Hnangv naaic mbuox mbuo gorngv maiv dungx gamh nziex jiex ndaangc wuov nyungc waac. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex, se gorngv mbuo buangh nor, mienh yaac buangh, mienh buangh nyei mbuo yaac buangh, fih hnangv nzengc, mv daan mbuo ganh buangh wuov nyungc waac orqc. Naaiv se mbuo Mienh nyei waac-beiv. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo maaih maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yesu Giduc meih zoux Tin-Hungh, yiem lungh caux ndie maaih maiv haaix dauh haih mbeix duqv meih, yie mbuo nyei Ziouv. Meih ganh siev mengh yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu Giduc siec jienv tin-dorngh, jiex daaih cuotv seix yiem naaiv baamh gen, dorh jienv baengh orn daaih bun yie mbuo. Ninh nyei njoux en ndongc naaiv nyei hlo. Ih hnoi lungh ndiev mienh maiv njien-youh, maiv gunv yiem lungh ndiev haaix fingx mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo maaih zuiz nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn daaih weic mbuo. Cingx Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei Dorn, weic lungh ndiev mienh maaih njien-youh. Maiv gunv yiem lungh ndiev dingc hnyouv, Tin-Hungh hnamv mbuo maaih zuqc nyei hnyouv, cingx zorqv ninh nyei Dorn daaih weic mbuo. Cing-Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, guangc jienv njang-laangc njiec taux baamh gen, buatc mbuo baamh mienh maaih zuqc buangv nzengc. Ninh zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux Apc^laa^ham duqv ninh nyei dorn daaih, duqv naaiv nduqc nduqc dauh dorn-ndoqc, dongh waac benx ninh nyei mba'nziu gorn, benx ninh hnamv jiex wuov dauh, benx dongh ninh mv gaengh nangc gox. Ziouv mbuox ninh gorngv, Meih oix duqv naaiv dauh dorn. Zuov taux ninh za'gengh zengv gox haic aqv, Ziouv ziouc bun ninh duqv daaih. Mbuo mienh naaic, mv maaih fu'jueiv nyei mienh naaic, mbuo gengh buatc fu'jueiv jaaix. Fai maaih fu'jueiv gox, mbuo yaac za'gengh hnamv fu'jueiv. Dauh baav youc se haaix jangx maaih fu'jueiv zaih, gu'nguaaz zaih orqc, ninh dorc mbuo, ninh gorx mbuo hlo nzengc aqv, cingx daaih duqv dauh daaih. Mv gunv benx dorn-zaih fai sieqv-zaih, domh mienh yaac aengx gauh ca'lengc hnamv. I^sakc nor, zaih yaac zaih, dorn-la'gauv yaac dongh ninh, dorn-laai yaac dongh ninh, dorn-zaih yaac dongh ninh aqv. Maaih naaiv nduqc dauh dorn hnangv, dongh wuov Saalaa yungz gox nyei ziangh hoc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, ninh mbuo ndongc haaix nyei hnamv ninh mbuo wuov dauh dorn, maiv lamh beiv dorngx aqv. Mv baac yiem Tin-Hungh aengx daaih mbuox Apc^laa^ham gorngv, Meih oix zuqc dorh meih nyei dorn, se meih nyei ndoqc dorn. Se gorngv meih nyei ndoqc dorn nziex ninh haih mingh bietv bun ganh dauh fai? Mv baac aengx gorngv jienv mingh gorngv, I^sakc, dongh meih hnamv wuov dauh, nuqv jienv gorngv, dic jienv gorngv, mv zeiz bun ninh aengx maaih dorngx mingh bietv bun ganh dauh dorn, yaac mv zeiz I^saa^maa^en, mv zeiz ganh dauh dorn, dongh meih hnamv wuov dauh dorn. Meih hnamv wuov dauh dorn se dongh meih ganh nyei dorn-ndoqc, meih ganh nyei dorn-ndoqc se dongh I^sakc wuov dauh wuov. Dorh mingh wuov jiex mbong, mingh taux wuov liuz faaux wuov jiex mbong mingh longc meih nyei dorn zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, jangx zuqc zinh ndaangc mbuo mienh maaih gouv gorngv orqc, gorngv se maaih deix domh mienh ninh mbuo haih mingh lomc wetv nyaanh, wetv nyaanh diuh fai nyaanh daic wuov jiex lomc. Maaih diuh gouv domh mienh gorngv taux ninh nyei die mingh wuov jiex lomc liuz aeqv, buatc norm zaangh nyaanh diuh nyei kuotv. Liuz mv baac se gorngv meih oix wetv mv norm kuotv nyei nyaanh diuh cuotv nor, meih oix zuqc dorh fu'jueiv nyei maengc daaih ziec. Ninh oix zuqc dorh mienh nyei m'nqorngv mingh ziec, dorh ninh nyei sieqv. Ninh maaih nduqc dauh sieqv hnangv. Mv dauh domh mienh, mv dauh diex ninh yaac mv haih haaix ndau zoux, yaac maiv doic gorngv mbuox ninh sieqv. Mv baac taux ziangh hoc ninh caux mienv laengz liuz, ninh oix zuqc dorh jienv ninh sieqv mingh beu jienv hnaangx, buix jienv hnaangx-beu mingh wuov jiex mbong, yangh jauv go nyei, bieqc taux gemh maeng ndiev, za'gengh ndoqc, za'gengh namx, yaac za'gengh yiev nyei dorngx. Wuom-mueic liouc jienv hnyouv yaac zuqc dorh jienv ninh sieqv mingh. Mingh taux wuov mingh hnangv haaix nor haih hngaqv mbuo ganh nyei sieqv nyei jaang? Oix zuqc diev jienv weic zuqc ninh caux mienv laengz liuz, dongh wuov ndui nyaanh nyei mienv, liuz nyaanh yaac oix longc ninh sieqv nyei m'nqorngv. Ninh mingh taux fatv deix naaiv norm kuotv, ninh gorngv mbuox ninh sieqv, Sieqv aac, sieqv ndoqv njiec ga'ndiev mangc ga'ndiev kuotv wuov maaih haaix nyungc ga'naaiv. Ninh sieqv daaih mv hiuv, ninh sieqv ziouc ndoqv njiec mingh mangc oc. Ninh gorngv mbuox ninh sieqv, Aengx mingh mangc fatv dien, aengx ndeng jaang ndaamv dien mangc longx deix ga'ndiev maaih ga'naaiv nyei haaix nyungc mv bei. Ninh sieqv za'gengh oix zuqc hnangv naaic ndeng jaang, gunv zoux gunv ndaauv, gunv zoux gunv fatv kuotv, ninh yietc nzuqc zorqv ninh sieqv nyei m'nqorngv pitv ndortv ga'ndiev kuotv mingh. Naaiv se laaix ninh mbuo oix duqv zinh nyaanh. Mv baac ih zanc Apc^laa^ham nyei norm sic naaiv se mv zeiz gorngv laaix ninh oix duqv zinh nyaanh. Mv baac Ziouv gorngv, Meih oix zuqc dorh meih ganh nyei dorn, meih ganh nyei dorn-ndoqc, I^saa^akc, dongh meih hnamv wuov dauh wuov, dorh mingh wuov jiex mbong, liuz longc ninh benx buov ziec nyei ga'naaiv buov ziec yie. Mbuo ganh tengx jienv hnamv mangc gaax, Apc^laa^ham nyei hnyouv hnangv haaix nor? Ninh nyei hnyouv waaic nzengc, ninh mba'nziu yuqc nzengc zeiz nyei saah? Hnangv mbuo nor, m'nziex mv norm hoc nor, m'nziex mbuo haih dorh jienv fu'jueiv biaux fai? M'nziex mbuo haih gorngv, Meih dauh Tin-Hungh aac, meih gorngv nduov yie cuotv daaih, meih gorngv mbuox yie, yie nyei zeiv-fun nyei zeiv-faqv oix gunv zoux gunv hiaangx, meih oix bun yie duqv fuqv, oix bun yie nyei zeiv-fun zeiv-faqv duqv fuqv duqv loqc. Lungh ndiev mienh yaac oix weic yie duqv fuqv ni. Ih zanc yiem yie meih gorngv oix zorqv yie nyei dorn mingh hnangv naaic heuc yie buov ziec, mv nyei, yie nyei fu'jueiv nyei buonv haic mv zutc nzengc. Se gorngv benx mbuo mienh, mbuo maaih ziex nyungc waac caux Ziouv nzaeng, weic zuqc jiez gorn hnangv jangx meih nduov yie cuotv daaih, guangc jienv nyei domh mienh diex maac, guangc jienv nyei biauv, nyei muoz-doic cien-ceqv, bun yie hnangv nor ndaamv-jauv biauv mv maaih biauv nyei gan jienv meih daaih. Meih gorngv laengz oix bun dauh dorn yie, ndongc naaiv lauh meih kuv jang bun daaih, ih zanc yiem yiem meih gorngv aengx oix zorqv nzuonx. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo benx naaiv dauh diex, naaiv dauh Apc^laa^ham, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Yie ganh mv baac hnamv daaih buatc ninh ganh nzauh, zoux diex nyei mienh za'gengh hnyouv waaic, za'gengh haiz mba'nziu yuqc nzengc aqv. Gorngv waac zungv haiz gorngv cuotv aqv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai Apc^laa^ham hnangv daaih nor zoux? Ninh mv nzaeng, ninh yaac mv naaic. Ziouv hnangv naaic gorngv mbuox liuz ninh, ninh zoux nyei se haaix nyungc? Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham jiez sin daaih buic jienv ninh nyei lorh, dorh jienv i dauh ninh nyei bou caux ninh nyei dorn, I^sakc, mingh. Ninh gaeqv zaangh gaux ninh mbuo buov ziec nyei ga'naaiv, ziouc cuotv jauv mingh Tin-Hungh mbuox ninh mingh wuov norm dorngx. Taux da'faam hnoi, Apc^laa^ham cau hmien mangc wuov norm dorngx mv baac corc go nyei. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex mingh wuov zaangc Ziouv, nqa'haav yie mbuo aengx nzuonx naaiv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv gorngv mbuox liuz ninh, ninh mv daan mv nzaeng, mv daan nyiemv jienv tov Ziouv. Da'nyeic ndorm se dieqc ndorm nziouv nyei, ninh ganh jiez sin daaih buic jienv ninh nyei lorh, aengx dorh jienv ninh nyei i dauh bou caux jienv ninh nyei dorn mingh, gaeqv zaangh gaeqv gaux ninh mbuo qiemx zuqc longc buov ziec nyei ga'naaiv dorh jienv mingh aqv. Mbuo mangc gorngv Ging-Sou mv gorngv ninh mbuox ninh auv oc. Se gorngv ninh mbuox cuotv Saalaa nor, m'nziex Saalaa hnangv haaix yaac mv kangv, mv bei mbuo mv hiuv. Ninh mv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, gorngv cuotv nor m'sieqv dorn hnangv haaix yaac mv bun mingh lorqc. Cuotv haaix nyungc sic cuotv aqv, maaih haaix nyungc ziouc maaih, mbuo daaih mv bun fu'jueiv mingh. Mv baac ninh ganh oix zuqc zoux hnyouv ngaengc nyei. Ninh ganh zuqc pienx jienv jiez sin daaih, dorh jienv ninh dorn, dorh jienv ninh nyei bou, aengx gaeqv jienv zaangh, dorh jienv mingh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv borqv jienv mingh. Bun sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tov benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz, zuiz mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Apc^laa^ham oix zuqc dorh ninh nyei dorn mingh benx buov ziec nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo yangh jienv jauv mingh naaic mingh lauh nyei. Taux da'faam hnoi ninh mbuo cau hmien mangc cingx daaih buatc wuov norm dorngx, mv baac wuov norm dorngx za'gengh se yiem go nyei. Se gorngv beiv hnangv mbuo nor, jiez gorn nziex mbuo haiz oix muangx Ziouv nyei waac nziex, haiz dorh jienv mingh, mv baac mingh hnoi liuz nor nziex mbuo zungv hnamv nzuonx aqv. Fai i hnoi liuz nor mbuo oix daaux nqaang aqv. Fai mingh taux buo hnoi cau hmien mangc oix zuqc buov ziec wuov norm mbong corc yiem go nor nziex mbuo haih hnamv taux mbungh mbienv nyei jauv oix daaux nqaang. Mv baac Apc^laa^ham ninh za'gengh dingc hnyouv muangx Ziouv nyei waac nzengc. Ninh mv daaux nqaang. Ninh gorngv mbuox ninh nyei bou, Meih mbuo caux lorh yiem naaiv zuov, yie caux nyei dorn mingh wuov jiex mbong. Yie mbuo zaangc liuz Ziouv, yie mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih naaiv lorz meih mbuo. Apc^laa^ham gorngv nyei waac, mbuo muangx gaax ninh gorngv nyei waac naaiv benx maaih sienx fim mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv mbuox ninh nyei bou, Mbuo yiem naaiv zuov oc. Yie mbuo i dorn-diex mingh wuov zaangc Ziouv. Zaangc baac buov ziec liuz, yie mbuo aengx daaux nqaang. Yie mbuo se bun cing gorngv mv zeiz daan ninh ganh nzuonx. Mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo i dorn-diex mingh. Nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo i dorn-diex yaac aengx oix nzuonx daaih. Mv hiuv gorngv ninh hnangv daaih nor hnamv. Nziex ninh hnamv gorngv se gorngv Ziouv za'gengh oix longc ninh nyei dorn buov ziec liuz nor, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih fai? Fai weic haaix diuc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo muangx ninh gorngv waac. Ninh gorngv daaih naaic ninh mv zeiz gorngv Ziouv zorqv za'gengh zorqv mingh mi'aqv. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv se maiv zeiz zoux doqc ninh nyei Ziouv. Ninh hnangv naaic mbuox ziangx ninh nyei bou. Liuz ninh mbuo i dorn-diex ziouc gan jienv jauv mingh. Apc^laa^ham aeqv, zorqv wuov longc buov ziec nyei zaangh bun ninh nyei dorn, I^sakc, nyiex jienv. Ninh ganh ziouc dorh jienv douz caux nzuqc. Ninh mbuo i dorn-diex ziouc yangh jienv mingh aqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, hnyouv ndongc haaix nyei waaic. Mbuo oix mingh buov, oix mingh daix mbuo dorn buov ziec Ziouv, mv baac mbuo aengx zorqv zaangh daaih bun wuov mbuo oix daix wuov dauh mienh, bun ninh ganh nyiex jienv zaangh. Dongh ndui zaangh naaic aav dangh oix dorh daaih buov ninh nyei zaangh, dorh daaih bun ninh nyiex jienv mingh. Ninh ganh nanv jienv nzuqc caux jienv douz mingh. Mv deix yietc zungv ga'naaiv dorh mingh longc. Liuz aeqv, dongh wuov oix zuqc guangc maengc, oix zuqc siev maengc wuov dauh benx mbuo ganh nyei dorn. Ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei kouv oc. Mv baac Apc^laa^ham maiv dingh, za'gengh gan jienv jauv mingh, dorh jienv ninh dorn mingh taux wuov jiex. Mingh taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh dorn zungv naaic ninh aqv, Aa Die aah, douz yaac maaih nyei, zaangh yaac maaih nyei, mv baac longc buov ziec Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn yiem haaix? Bun cing gorngv, I^saa^akc hiuv duqv gorngv buov ziec Tin-Hungh se oix zuqc maaih ba'gi yungh dorn, oix zuqc maaih dongh wuov nzueic jiex, junc jiex, mv maaih dorngx nqemh, mv maaih dorngx waaic fangx nyei ba'gi yungh dorn. Oix zuqc dorh naaiv nyungc ba'gi yungh dorn buov ziec bun Ziouv. Ninh hiuv nzengc. Taux ziangh hoc buov ziec ninh yaac mv zuqc naaic camv gorngv oix zuqc dorh haaix nyungc, oix zuqc maaih haaix nyungc. Ninh buatc douz, buatc zaangh, buatc nzuqc ninh hiuv mi'aqv. Mv deix buo nyungc zungv qiemx zuqc longc. Mv baac aengx maaih yietc nyungc dongh wuov dangx maiv duqv nyei se ba'gi yungh dorn. Ih zanc mv maaih. Mv baac mangc gaax ninh die hnangv nor dau ninh. Apc^laa^ham dau, Aa dorn aac, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx buov ziec nyei ba'gi yungh dorn. Ninh mbuo i dorn-diex ziouc aengx yangh jienv jauv mingh aqv. Bun cing gorngv ninh nyei dorn hiuv duqv gorngv buov ziec nyei jauv maaih haaix nyungc. Ninh nyei diex yaac sienx dingc gorngv Ziouv zungv maaih kuv za'eix bun ninh cuotv duqv nyei. Ninh ziouc aengx dorh jienv ninh dorn mingh. Hnangv mbuo nor, cuotv jauv m'nziex hnyouv ngaengc. Yangh i buo hnoi jauv haiz mau dien mv baac zoux se m'nziex haih hnyouv ngaengc jienv nyei mv bei. Taux da'faam hnoi, mbuo ganh i dorn-diex mingh hnangv, hnyouv zungv mau deix orqc, corc mv gaux. Fu'jueiv aengx daaih nqaang naaic gaax, Aa Die aah, douz yaac maaih nyei, nzuqc yaac maaih, zaangh yaac maaih, mv baac buov ziec Ziouv nyei ba'gi yungh dorn ni? Se gorngv dongh mbuo oix daix wuov deix dauh dorn aengx daaih nqaang hnangv naaic naaic mbuo, mbuo zoux diex nyei mienh mbuo haiz hnyouv hnangv haaix nor? Nzauh nyei zeiz nyei saah? Nziex mbuo nor zungv gorngv cuotv waac, mbuo zungv nyiemv ndaangc aqv fai? Fai mbuo haiz hnyouv waaic daaih mbuo zungv oix ken jienv mbuo dorn daaih nqaang biaux fai orqc? Mv baac Apc^laa^ham gorngv Ziouv ganh oix liuc leiz ninh nyei ba'gi yungh dorn. Ninh mbuo ziouc mingh taux buov ziec nyei dorngx, ziouc zorqv zaangh daaih mbaih jienv zueih yietv zueih nyeic mbaih duqv sung nyei, nyungc-nyungc ceix ziangx nzengc. Ging-Sou gorngv, ninh yaac zorqv ninh nyei dorn, I^sakc, ndoh jienv an jienv ziec-dorngh zaangh ndui gu'nguaaic. Ninh nyei dorn haih caux, haih tengx ninh nyei die nyiex jienv zaangh mingh taux wuov jiex mbong, bun cing gorngv ninh dorn mv zeiz fu'jueiv, mv zeiz i buo hnyangx, biei biei hnyangx nyei fu'jueiv zeiz nyei saah? Haih nyiex zaangh, haih hnamv nyei gorngv mv maaih ba'gi yungh dorn, bun cing gorngv ninh nyei dorn hlo aqv. I^sakc benx houh saeng aqv. Mv baac ih zanc ninh nyei die zorqv ninh ndoh jienv mbuo hnamv daaih, se gorngv ninh nyei dorn maiv maaih sienx fim, ninh nyei dorn mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, Apc^laa^ham haih borngz duqv hingh ninh dorn nyei fai? 100 lengh hnyangx nyei ong caux 10 lengh hnyangx fai 20 lengh hnyangx nyei houh saeng caan, houh saeng laangz, hnangv deix nor haih borngz duqv daaih ndoh jienv. Naaiv bun cing gorngv I^sakc se benx yietc dauh dongh wuov maaih sienx fim sienx daaih hnangv ninh die sienx nor. Ninh die oix zuqc njaaux taux Ging-Sou nyei jauv, njaaux taux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, hnangv deix nor buov ziec, hnangv haaix nor zoux aeqv, benx Ziouv oix nyei jauv. I^sakc hiuv duqv nyei. Weic naaiv maaih deix mienh gorngv, naaiv mv zeiz gorngv ninh die oix zuqc caa jienv ninh ndoh, mv baac ninh ganh nyorng faaux gu'nguaaic mingh bun ninh die ndoh. Ninh ganh hnangv naaic zoux weic bun ninh die maiv zuqc mingh ndortv qaqv, mv zuqc cuotv hanc, mv zuqc aengx caux ninh borngz yietc ciangv nyei. Ninh die cingx daaih duqv haaix jangx fong yongh nyei zorqv ninh ndoh jienv yiem jienv bueix jienv gu'nguaaic. Liuz yaac mv gorngv haaix nyungc leiz-hiaang waac orqc. Ging-Sou yaac mv gorngv, gorngv Apc^laa^ham ziouc gorngv mbuox ninh dorn gorngv, O, mbuo mv fungc zoux aqv. Aa die mv haih fungc zoux, oix zuqc zorqv meih daix bun Tin-Hungh hnangv naaiv hnangv wuov, nyiemv jienv gorngv mv gorngv orqc. Ndoh jienv bueix jienv gu'nguaaic liuz, ninh ziouc hnyaa buoz zorqv nzuqc daaih weic daix ninh dorn aqv. Mv baac fin-mienh ziouc liemh zeih yiem gu'nguaaic lungh kaatv njiec daaih gorngv mbuox Apc^laa^ham, Apc^laa^ham aah, Apc^laa^ham! Apc^laa^ham caux dau oix. Mbuo haiz dau oix jiex waac mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh za'gengh hnyouv suonc haic nyei orqc. Ninh gengh hnyouv suonc. Apc^laa^ham dau liuz, Yie yiem naaiv oc. Fin-mienh ziouc gorngv aqv, Maiv dungx hoic naaiv dauh dorn, maiv dungx zoux haaix nyungc bun ninh. Ih zanc yie hiuv duqv meih gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh, weic zuqc meih maiv nzaeng meih nyei dorn, nyunc zorqv meih nyei dorn fungx bun yie. Ziouv hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham hiuv duqv ninh yaac hnamv ninh. Mv baac taux ziangh hoc mbuo mienh aah, maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc hnamv taux nyei se, se gorngv yie gorngv yie maaih sienx fim, yie hnamv Tin-Hungh, mv baac yie mv dongz buoz zoux yietc nyungc bun cing gorngv yie hnamv Tin-Hungh nyei, meih dorh haaix nyungc daaih gorngv? Ziex dauh mienh, yie naaic hnamv gau Tin-Hungh lorqc, leiz-baaix hnoi yie yaac mv dangx jiex, ziepc gouv yie yaac za'gengh se nzunc nzunc zorqv nzengc, norm-norm yie zorqv nzengc, zuangx duqv mbu'ziex yie za'gengh zorqv. Naaiv meih ganh gorngv daaih. Mv baac maaih ziex nyungc dongh wuov horpc zuqc siev mbuo ganh nyei hnamv nyei ga'naaiv, mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei ziangh maengc, horpc zuqc siev nyei ziex nyungc ga'naaiv meih zungv siev mv duqv, kungx siev duqv sung nzuih hnangv. Mbuo buatc jiex nyungc mienh fai? Zeiz nyei, sienx fim. Yaagorpc Sou gorngv, meih kungx gorngv meih sienx, meih kungx gorngv meih hnamv muoz-doic, mv baac meih maaih nyei lui-houx, meih maaih nyei ga'naaiv meih zungv siev mv duqv zorqv bun mienh muoz-doic nyei. Meih gorngv meih hnamv mienh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Hnamv joux waac-baeqc, kungx baeqc waac hnangv, haaix dauh yaac haih gorngv nyei. Mv baac zoux cuotv nyei maaih mbu'ziex dauh. Mbuo mienh naaic mangc mienh, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih sienx fim nyei mienh, mbuo zuqc mangc ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz kungx muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Gorngv nyei waac naaic ninh mbuo oix wuotc taux haaix ninh mbuo gorngv duqv nzengc. Waac ndongc haaix nyei gaam, haaix nyungc yaac haih gorngv nzengc. Maaih deix gorngv wuom naaic ndongc haaix mau mbuo nanv jiex, maaih ninh haih gorngv cuotv daaih benx yietc dauh mienh. Mbuo mienh gorngv jaa-dorn daic, mbuo hiuv duqv jaa-dorn daic nyei fai? Jaa-dorn daic se maaih deix mbuo mienh cuotv daaih yiem nzuqc meih gu'nguaaic, nzuqc meih ga'ndiev, mbuo nyei hmien, mbuo nyei buoz-zaux, ninh maaih nyei jieqv nyei orqc, benx nyungc pokc jieqv nyei wuov. Jaa-dorn daic ninh mbuo yaac haih wuotc duqv nangh. Fai ndau jaa-dorn mbuo yungz daaih wuov daic mingh, mv baac ninh haih zoux duqv daaih haaix jangx maaih maengc ziangh jienv. Bun cing gorngv dauh mienh ninh haih gorngv waac, ninh haih ceng ninh ganh, ninh haih taaih ninh ganh, gorngv ninh maaih sienx fim, mv baac ninh yietc nyungc ninh mv zoux. Dongh nyungc mienh se sienx fim yiem wuov nzuih hnangv, mv zeiz yiem maengc cuotv daaih. Apc^laa^ham benx yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh. Ih zanc taux ziangh hoc ninh zuqc biux mengh ninh nyei sienx fim cuotv daaih benx yietc norm domh jangx-hoc bun mienh jangx jienv gorngv, ninh mv zeiz daan muangx Ziouv nyei waac cuotv daaih, mv daan muangx Ziouv nyei waac zuov dangh ninh nyei dorn. Ih zanc daaih taux muangx Ziouv nyei waac taux oix zuqc zorqv ninh dorn buov ziec bun Ziouv, ninh yaac laengz zoux. Mv nyungc aqv se gengh zien-zien nyei sienx orqc. Mv baac taux ziangh hoc Ziouv ganh njoux cuotv, longc haaix nyungc njoux? Apc^laa^ham cau hmien nzuonx daaih, ninh ziouc buatc wuov ba'gi yungh gouv nyei jorng kuangx jienv wuov lomh mbiorqc nyei. Ninh ziouc mingh zorqv daaih zoux buov ziec nyei ga'naaiv div ninh nyei dorn. Wuov norm dorngx ninh mbuo ziouc cuotv mbuox gorngv Ziouv ganh oix liuc leiz. Dongh naaiv aqv, dongh Ziouv ganh oix liuc leiz nyei se ba'gi yungh dorn dongh daaih daic div I^sakc nyei maengc. Liuz dongh naaiv dauh ba'gi yungh dorn, dongh zinh ndaangc daauh doix mienh zoux dorngc zuiz liuz, Ziouv oix zuqc maeqv ninh nyei yungh ndopv dorh daaih bun ninh mbuo zuqv jienv, Aa^ndam caux Ewaa, duqv naaiv Ziouv bun nyei saeng-kuv nyei ndopv bun ninh mbuo zuqv jienv weic siex cuotv ninh mbuo nyei zuiz. Dongh naaiv dauh ba'gi yungh dorn, dongh nqa'haav Aa^mben yaac zorqv daaih daix ziec bun Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv haic, horpc hnyouv haic. Dongh dauh ba'gi yungh dorn aqv, ih zanc dongh dauh ba'gi yungh dorn nyei maengc aengx daaih div I^sakc nyei maengc. Naaiv se Ziouv ganh nyei hnamv. Ziouv ganh zoux ninh ganh gorngv cuotv nyei gong, ninh ganh zoux ziangx. Apc^laa^ham aeqv, sienx Ziouv liuz laengz zoux cuotv daaih biux mengh gorngv, yie za'gengh hnamv haic Ziouv wuov nyungc orqc. Mienh muoz-doic, kuv fiqv haic mbuo ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.